N be naa meŋ laa la wo kaŋ, kunuŋ ŋa a lamoyi jaŋ, ŋa meŋ lamoyi jaŋ BBC, i be Mister Mamadou Sabally ɲininkaa kaŋ, i ko i ye a release le, i ye a bula le. Gambia de, ntolu le ka dictateur dadaa. Dictateur nene maŋ wuluu. Dictateur wo nene maŋ wuluu. Banku diŋolu le ka dictateur dadaa. Aduŋ banku diŋolu le be dictateur dadaa kaŋ. Alitolu mennu ye a loŋ ko so-called loolu mennu ye a loŋ ko alitolu tarata UDP sanji 20 niŋ feŋ. Ali bee taata UDP jamfaa, ali taata Barrow yaa because ali maŋ domori soto. Ali te ali la dimbaayaalu samba noo la, ali maŋ taa Barrow yaa. Alitolu mennu ye UDP jamfaa. Ŋa a je ko ali la fenkoo keta, ŋa a je ko Barrow ye muŋ ne ke? Barrow ye muŋ ne ke? Mennu ko niŋ i be a soroŋ na, mennu ko niŋ niŋ a kalita Gambia i be a faa la. A ye alitolu bee jenkendi, alitolu mennu ye a loŋ ko alitolu le be a kooma nuŋ, alitolu le ye a support fo a ye ɲiŋ palaasoo soto. A ko saayiŋ Seedy Njie ɲolu ko i be a faa la, niŋ a ko a be kali la Gambia. A ye ali bee jenkendi, alitolu jamfaa diŋolu. A ye ali bee jenkendi, a ye Seedy Njie kafundi. Because alitolu ye UDP le jamfaa. Hey, nte maŋ ke UDP ti de. Bari nte mu moo le ti, moo meŋ ye a loŋ ko nte mu Gambia diŋo le ti. Nte maŋ balaŋ moo la. Aduŋ n nene te balaŋ na moo la. Nte maŋ sii loŋ. Aduŋ n nene te sii loŋ na. Nte ŋa Gambia le je. Moo wo moo si Gambia samba noo ɲaato, nte be lafiriŋ wo le la. Moo wo moo si loo noo, a ye Gambia samba ɲaato, a si sii noo ɲiŋ silaŋo to, a ye Gambia samba ɲaato, nte be wo le nooma. Aduŋ m be a support kaŋ. Hani m maŋ kartoo fayi i ye, niŋ i gaɲeta doroŋ m be i support la because you can do it. Niŋ i ye a je m maŋ Barrow support, you cannot do it. Niŋ i ye a je m maŋ Barrow support, he cannot do it. Hey, ali ŋa jaŋ juubee Europe. Niŋ moo wo moo faata, ka investigation ke le fo i ye maarii muta. I be a muta la tak. Bari Gambia, dokitaroolu le ye moolu faa. Minister, n na health minister, wolu le niŋ Barrow ɲolu denta ye moolu faa. I ye Gambia diŋ 17 faa, itolu ye meŋ fo. Bari a si ke noo a siyaata wo la. Bari hani saayiŋ, hani moo kiliŋ maŋ taa justice foloo. Court be yeleriŋ ne, bundaa be yeleriŋ. Jumaa le be a samba la jee? M be muru la. Nte duŋ buka tara i ye a funti la forumoo to. Bari kuu kuruŋo, hey, m buka muɲa noo. M buka kuu kuruŋo muɲa noo. Bari Barrow si a loŋ ko Mamadou Sabally wo le beteyaata a ti, wo le karanta a ti, wo le londoo soto a ti, wo le ka mansa samba, wo le ye a loŋ ate ti siiɲaa billions, billions. Because Mamadou Sabally, niŋ i ko English a karanta, niŋ i ko Alkuraanoo a karanta, niŋ i ko feŋ loŋ, ka feŋ loŋ, a ye feŋ loŋ ne. Niŋ i ko sumaatoo, a sumaata le. Awa, Mamadou Sabally, ate be UDP, yes. M maŋ tara parti kiliŋ, bari m maŋ a koŋ, because Gambia diŋo le mu. N te a koŋ noo la. A maŋ ke komi fuloo le mu de, no. I have no interest fuloo, wo Mandinkoo, wo Suruwaa, wo Bambara, no. Nte maŋ interest soto wo la. Because nte mu fuloo le ti. Mandinka musoo ŋa wo le futuu nuŋ. Niŋ a ye diŋolu soto, i fele jaŋ, i fele m bulu jaŋ, UK jaŋ. So that means nte maŋ interest ɲiŋ siyoo la. Nte interest doroŋ adamadiŋo ye ke Gambia diŋo ti, that's it. That's all. Bari Barrow si a loŋ ko Mamadou Sabally ye londoo soto ka tambi ate la. A ye londoo soto ka tambi ate niŋ Macky Sall bee la. Mamadou Sabally le ye londoo soto ka tambi i bee la. Niŋ a ko a be Mamadou Sabally dendi la, ate faŋo le be dee la. I maŋ a je a ye a daa soroŋ. A be deeriŋ tak, a te diyaamu la. This useless man. Ala barka, nte le mu ali la kafuɲoo Hamidou Jallow. Wo le jiita kaŋ ka ali kontoŋ. Barrow la so-called, Bari inshallah, maani bootoo de, niŋ n taata bitikoo to, i buka i ɲininkaa fo ite mu NPP or UDP or GDC or APRC. I buka i ɲininkaa wo la. Inshallah. So, ala baraka. Thank you very much, and thank you for listening this message. Thank you. Jumaa le be a samba la justice? Moo kuruŋo si moo kuruŋo samba justice baŋ? Wo le mu ɲininkaaroo ti. Ite mu moo kuruŋo le ti. Ite si moo kuruŋo samba noo justice baŋ? Ɲininkaaroo le bi jee. Barrow niŋ a la executive-olu bee moo kuruŋolu le ti. Itolu ko, i maŋ interest Gambia diŋolu la, itolu la interest-o mu kodoo le ti. Money, money, money. Itolu ko i te faa la. Allahu akbar. Bari UDP la ɲiŋ moo kuruŋolu mennu ye a loŋ ko itolu bee be faariŋ UDP bulu. Aduŋ itolu bee be UDP le support kaŋ. Wolu le ye a kuru, ye a tambindi, ye Barrow support saayiŋ. Itolu ko Barrow niŋ wo nte itolu la dimbaayaalu te baluu noo la. Aduŋ i dimbaayaalu be baluuriŋ Gambia, waatoo meŋ na Yaya Jammeh bi jee, i maŋ tara Yaya Jammeh support kaŋ, bari i dimbaayaalu be baluu kaŋ nuŋ. Itolu faŋo be baluu kaŋ nuŋ. Bari kabiriŋ Barrow ko bom, i ko m batu ŋa taa Barrow yaa, ŋa a nene, ŋa kodoo soto, n si n dimbaayaalu balundi noo ɲaameŋ. Because niŋ m maŋ taa Barrow yaa, n te baluu noo la. Bari ntolu, diaspora special, ntolu be baluu la de. Bari Gambia diŋolu, m be ali ɲininkaa la kuu kiliŋ. Dukare, ali taa bank. Niŋ i taata bank, a fo i ye ko, ali kana kodoolu mennu ye a loŋ ko kodoolu mennu farata, ali kana a dii n na. N lafita kodi kutoo la. Ntolu jaŋ, n si a fo noo Senegal, or Guinea Conakry, or Guinea Bissau, niŋ kodi wo kodi farata, niŋ a dunta bank doroŋ a te funti la. Saayiŋ niŋ i taata Gambia bank, niŋ i ye kodoo dii i la, niŋ i maŋ hakkilitu. Kunuŋ kunuŋ, n na musoo taata bank. Kunuŋ kunuŋ. Bii somandaa a taata a ye kodi jamaa murundi. Because kodoo ɲiŋ a te a domo noo la. Kodoo ɲiŋ bee farata. Kabiriŋ a futata GT Bank, meŋ be Bundung daa la jee, Bundung Police daa la jee. Kabiriŋ niŋ i tambita Bundung Police. Kabiriŋ a futata a ko i ye ko, hey, ali ye kodoo meŋ dii n na n te a domo noo la. A fele. Kewo ɲiŋ ye a juubee, kewo ɲiŋ jaleta, kewo ko a ye he, i ye a je de, meŋ bi jaŋ, ɲiŋ ne be Gambia saayiŋ. Because ali la kodoo bee mu false kodoo le ti, a te faliŋ noo la. Ali be a domo la fo a ye ke munkoo ti, ali ye a fayi. Because a te faliŋ noo la. Moo kuruŋolu ye kodoolu bee faliŋ dolaaroo la, ye a samba, ye a maabo Senegal. Ye a bee samba, ye a maabo Senegal. Alitolu be siiriŋ, ali be jalee kaŋ, a ko a ye ɲiŋ soo coup d'État le fo puru ECOWAS si mee noo jee ɲaameŋ, ŋa a moyi i ko saayiŋ fo 2024. Because a lafita wolu ye mee jee, a maŋ siloo soto, a ko fo i ye ɲiŋ ke, fo i ye ɲiŋ fake coup d'État dadaa, puru wolu si sii noo jee ɲaameŋ. Hey, Barrow te ntolu nene noo la de. Aduŋ Gambia diŋolu mennu be Gambia, ali te ntolu nene noo la. Ɲinnu bee mu so-called moolu le ti.